Nijang mipu ni phaisir kepani lakhain ko ratok duar baguri MSC constituency keparlu diring ahabar sivoram terang arong araratum ningi pungpen thur pak kache jenga jai mek padupon labangsu kache jenga jai mek along no road no vote no water no vote BJP go back Richard Tokbi go back poalam the en ponsi diring ahabar arat ningi pungpen kehang kache jenga jai mek paman pon lapen hala dak ahabar SGB Langmang Singnar GB Sivoram Terang lapen rong araratum kaning je atengki nilitum diring Sivoram Terang arongke sorkar pen thangnat akirapta abipin lang job card PMAY ahemso lapen heme jangri tekok selok atumaphan lahai hui akirapta longdunde lapen sorkar pen sarbi mara tumaphan orunodoi lahai hui ta longdunde kopia potsi nilitumaphan nangke plakaret loputa ningje lapen nilitumakisum lang lapen towar non kebangji election aprangjong nangki pia bangaling sitami nilitum diring ahbar aradatum ta cherabdun wek popusi pherangke tumangno nang ningje dun kahora pen resaning ti tike news. No water, no food. No water, no food. Ni tum ke mang long weg nang yi. Long weg nang yi, long weg nang yi. Rada ke mang long weg nang yi. Long weg nang yi, long weg nang yi. Diring arada phan anso se ka chobai pon ni tum krai krai. BJP go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. Ilu bang ke hiri Langmang Singnar. Nali tanda da kisong alam thiche thanik kha. Oh, mana hiri nilimen cethan tapi sih nilimen mang cethan lo. Nasi nilitum dat diring. Ahawar ke itu kali janaban nili pahana bang ke dhorok diring ahawar ulut tete nili inut SGB yang unit. La pen nili ria lo. La pen dak sinar terang punot sinarong punot terang rong punot or lo. Dak nilitum kumat ma gendi dek bang lagi nilitum pahadun bom lo. No sutami elang tu pahadun eten sami elang tu cakang lahir lo. La satu word pinion yang tanah cunun elang, ancok elang, non ancok elang, halau perang penalam bang beleg lo, halau bang padam diri lo, la non bang ke ilitum bang ke hok peten, la non BJP asokar lo, dah la non elang tu nak cari pun bang ke ming samping lo, la anak kimi ni tu but kipidun, remdaji potan ni tu cipahadun, anak kerabu la kisitudun, bontan ni tu empat pinion ni ta nak rapi ni lo non cintok pang lo, la anak kesal lo. Kami ni lipan, non puta mi ni lige, jadi lahai, jadi ni jadi long dun deh, lahai hoya poisa ni lipini anta celong deh lah, ni tu sarpu, heme yang deh, poisa ni tu apa ta, teknologi bang kom lah, nasi ahut perhut, kisumana tu ke klempon ke dampon, ke cokci, angdeng ni ke sini dulu bang ke, hala jadi okar jangan panta. Jadi sarpi lu, pusi, penantu cek lagi apa nama lu, sarpi okar jangan fanta, lagi tuan pakai pension tidak. Lalu itu anak kesal tuan pakai pension tahu lo, hang tahu lo, job card pinian ni, panas din penone, dan non ini BJP sorkar non bercakap ni tu pinian ni anta ni tu job card long ni lah. Ihidun pun nangin nang mana ni, ihidun pun nangin nang mana ni, langsung side, langsung last stop pun bangsi ningduk do, langsung BJP sorkar nangke ahok pen. Nang sari pon ji lipun te neli ko anak cepat du hala lang li aprang dakalo sojong lang li ehem ko ehem lo dakalang li emele ke thurun pen neli ko anak ne cepat du bonta hala ma su apor pe hetame lang cepat du pen no BJP ni tu cewan det pe hetame ni to fanang lang le sojong hala lang li hisar do yo la an hello la sini tu la si people sini tu fanang lang le den ma BJP sarkar lain nol bang ke ni tu agak sar sojong pestami ni tu ni thia di mang ke dakalo la tawar bang sojong na permission nang po lang ke jung ni sen nang po school nang po develop nang po lapen non English school mopen alang li hiri pu enjin mali tu manang miji dulu kasi labang so school tame kan so se ini tu pan tipa miji pan na tu miji ko nang po thon nang po ration card non ave pin lang lapen ke puta ni tu pan akijoy nang pipilang akijoy tena ni abjin pen dak ni tu celang der mitang se report doktor ta anak kita pokna ni tu tam nai buka khat gula khat jurhat lasan tu nasi lahai hemta ini kikim ke akijoy kalilu sarkar ni an le doktor cewan tak celi pun te la so hem kikim dia poisa ni tu pan apino di nasi lahai hem kikim ke kupilo ali non puta doktor wan tak celang nasi mesena doktor wanang po, tapi kita lang cilu gitu, or mesena po. Nasi nilihin pen, langsung intern kau. Sorry, nali ta.
set proses thur pak bengkaci song alam the puthak nali klada kan pakini kha Tepi klar dakte lalo ni tum ke dam tang antame BJP ya sarkar je MP puno MLA puno setame abuta ni tum un andak pensi percentage tame ni tum pidun lo pa ongdun lo pa hai dun lo ba fise tame pidun alang ta ave anparta hemso ke ron lai tame ni tum aglongun de pin anparta me towar tame jo nanang ni tum thek prang towar ta patang pu petang te da lo anparta mi sta nang hing pringchot la ki ora bang ave aju pen ting tip la tame ni tum akisung dopik la si jethanam lo pote dopik kisung setame ni tum jo la pini ka kemang sat prung sat ke la ni tum kemang phan ni pachun pi vek nang po lang si ni tum party lang le ma candidate ma asar se ke bang ma ni tum phan la ke election na prang ni tum phan la ha kemang ni tum phan ni pachun pi te halang ni tum phan se ni tum bhut pi potang te ka hai nali tum la mupen than bom la heme jangre te kok selok apusita me nali tum ba amanu ban sigi pipe chor ma mata arong isi me sigi pipe dolo nili tum don ni do setame amunit janma party ason si lang rong da ka ke charia leader tum ke mane arong pensi nang lang pulote la ke mane la hai heme jangre ba urundo suni punoi la hai tame sarkar pen ke bangke kiduk nai ke amunit phansi asar primar phansi ba la hai si ki pi wal pis tame ni tum arong hello kiduk nai hidi long le ta ka we kiduk nai arang phansi nang pa phi bo thang ta long ni ki ete non la kiki bo ma ka hai recharge stock biong nali tum phano mala towar lang me nang people te nali tum phut ki joi phan ninghang ma la sinili pulo ke mopenta nili tum ninghang masila so party lang le ni tum ke la nili tum rong apana ki juk ke sung jong si nili tum apana pi pulo te ni tum party lang le la si recharge pu pa dasata mania congress alida le wang punoi mania APLC alida pule wang ni tum rata pana ki mang du pulo te nili tum alang tum gelang runde kali ni tum rapon ji la pen buta piji ente nali tum la aprang kacari tang kedam tang la kongres pen tum langdamang ke damtang kongres atuma ke sarkar ke cari ahut bang ke penangan development ni tum teglong school hempini tame alang li tum repairing kado wis tame na tum teglong chingtur ami school high school punoi kongres ke do hosi bandriwar anta ke do open state non ni tum rong atum dukan sabsu ke biji market set tame alang li tum kongres sarkar sunang pi anparta hospital punoi alang li non ke li tum long abdalom mai koking ti mohening ti alang li si hai hui ke charia hu to alang li la gitu sub center hai hui ta ni tum long lo non ka ke do sarkar tum ke ni tum ke thek long ke la towar long le da duk nang thok pron sang tiang thok pron la an velang ni zum ke thek long ke thang ka thek long le la pen mi sita nang lun nang pilo nang hingjir chok la pen la da kaura tum mesena we jo pen da kangting si dak diring arat ke ni tum bani tum dak terang rong ke la som sia ki duk ke sung ko nilimen ke si walam terang nili thek data la dak terang rong gang burai ko tum la pangbarun di ma la BJP sarkar ke nili tanon he jong si da rong nang ke li la po nili ke thek don long si tamela to waramela si tamela bang da arong ke the ke ding atum la hai tum nang ke thana teng pute ave pin lang ku si thanda nila ente na non kiki bom aka hai recharge stock biong si nali tum phala towar me lang si nang pipen pate nali tum ini bhut ki joi phan nali tum ka chisik do ma do la ke nili tum ke 100% nili tum ke chisik do ako hai alang li non meeting wangi la som men ni bong ka terang pi tenali tum la pini ang li tum thur pagalam tenali tum pipo si ke thur pak la pen ko pipo si ka chisong nali tum thanik tha nili tum ka chisong ke la puig lo la mo pen nili ning je bom lo lang lo la pen la oruna doi sitame ka ve sikilo at jokar la pen oruna doi la pen la sang sitame sang ke long bom sitame sang bang ke bang nang bom lo he sita nili tum min thing ka ve pin ke jokar kon ha jokar number ka ve la ke an tin ta ve pudet lo do sitame than la lo non nili tum kador bang nang hang sitame ka ve ko nang hang ko aki nili tum ka ve de idun mo ve de la lo number 1 lo ko la pen la pene la jokar number lo la pen jokar number nang pa doi pharsi tuning ri lo ko la orona doi sitame nang pa ni tum phan kador ve kitu gela ka tum phan nang pj phansi tuning ri dun lo la si la jong si nili tum phan nang lang ko nang pamilai kon bolete nili tum hin ben ke matu phansi tame ti lo la si nili hin ben ke la hai lo ente nali tum la non la aki joi pen pota ki ron bolai nali tum phan long pon ma nili hin ben ji la ta ke long atum ke bang aparti he jan che lo bon si tame la kitu gela he tuma ko tum phan ana bang ke la ke avelo la thek mu cho chori
mucocot alang tum hun pen cingki long tum bang kai ke mato alang tum grup hijab malang tum kidorapet buat pirapet tum ansi mane pilo he bang pipe arju dullo sitamena pale thekila ne pini he tamila tanili hen dangela ta thanun po bang long tum ke long le tum bang long le de ram terang rong bang ke long le tum ke ong lang bon nilita ente nali tum aprang kongres hol Nomati constituency Jesemetpet denarong pathu klamalong Grand Mass Rally amai kanipon. Lapen sports complex itame ingpupon. Bang so mai long ke Ritesh Singh hi pensi mai je pempupon. Mai long aluhiaman pensi M Dr. Tuliram Ronghang, Hauraghat MLA Dorsing Ronghang, Difu MLA Vijay Singh Ingling, Mahamaya EM Lunsing Teronatum Chetongdun. Lapen penangan ke thekidingatum Chetongdun si mai adipidun. Niphai sirkep Grand Mass Rally amayalong bang pharo isia mulukatum chipaogdun. Lapen mayalong bang suri isia mulukatum chitongdun. Puthot CM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen Karbianglong ko anma kachingthur alam jumesen alam thantekan. Lapen Okkereng Sports Association asaham setami ingbupon. Habar kehat pen long bamon rong phar TK News. Indro singing hi auditorium hall lapen ke Laburam Ronghang Indoor Stadium Sports Complex Lasukang Polo dan Chetongdun Local MLA Dorsing Ronghang ke hai Deputy Speaker Majelis Nomate Konsensi MBC Vijay Singh ke hai pen Kanglok Karbianglong Autonomous Council Tim Karbianglong Kaunankan Roket IM ake hai pidoan MBC ake hai pidoan board chairman ake hai doan lapen ke dan discussing honai ini nobatia konsensi yang kalau ipo purun epaya purun sarpi riso ejan kibi aprang sedang tumpat laso kampu mailong saya cepat untuk ketahui bahasa Jinga blok suri kalau pasti kerja kalau Dr. Himanta Biswa Sarma special package lagi Karbianglong Autonomous Council apa aja datangkan kali Karbianglong Autonomous Council ikan sektor nanti esok ini datangkan kali lagi non kita bawa Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma special package sedang MP lasi share konsensi long uti cap bertangkap lapang rumput indoor stadium auditorium hall lapen ke gallery lapen open stage lasi ladawan ke non konsensi tapi di pon moi bihek doko aji Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma special package জৰিয়তে স্পোর্টস কমপ্লেক্সৰ নামত 10 কোটি এটা সমষ্টিত এইটো দিয়া হৈছে গতিকে সেই আঁচনি আজি আমি অফিচিয়েলি উদ্বোধন কৰা হ'ল আৰু বাকী আঁচনিবিলাক উদ্বোধন কৰা হৈছে গতিকে আজি মোৰ ফালৰ পৰা আপোনালোকক সকলোলৈ সহায়িকা কৰাৰ কাৰণে আন্তৰিক ধন্যবাদ আৰু নমস্কাৰ জনাই মোৰ আপুনি ইমানতে সামৰিব জীৱন কৰাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ৰাস্তা পদূলি PMJS ৰাস্তাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বেলেগৰ আঁচনি আছে 7খন আঁচনি আছে সেই আঁচনিবিলাক তাৰ লগত ৰাখি আজি ৰাইজক আমি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে সেই গোটেইখিনি অভিযোগ কৰিবৰ কাৰণে আজি ৰাজ্যসভাৰ মুখ্য আগন্তুক 12 তাৰিখে ডিফু জনজাতি সভা এটা আছে ট্ৰাইবেল এটা সভা আছে 12 তাৰিখে ডিফু তাত ডাঙৰ মহাসভা আছে ইয়াৰ পিছত 15 তাৰিখে মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আহি কাৰ্বি আংলং যিবিলাকৰ ষ্টেট ভিন্ন কৰিছে তেওঁলোকৰ কাৰণে এপইণ্টমেণ্ট ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰা তাৰ কাৰ্যসূচী এদিনতে একেদিনৰ কাৰ্যসূচীতে নেক্সট কাৰ্যসূচী হ'ব 6টা সংগঠন উগ্ৰপন্থী সংগঠন যিটো শান্তি চুক্তি কৰিছে
তেওঁলোকৰ কাৰণে অসম চৰকাৰ তৰফৰ পৰা একালীন সাহায্য 4 লাখ কৰি তেওঁলোকৰ কাৰণে চেক বিতৰণ কৰা হ'ব আৰু প্ৰায় 2000 কেডাৰ্ছৰ কাৰণে 80 কোটি টকা অসম চৰকাৰৰ পৰা তেওঁলোকক ফিক্সড ডিপ'জিটৰ জৰিয়তে তেওঁলোকক 4 লাখ টকা তেওঁলোকৰ আৰু একেই কাৰ্যসূচীৰ দিনতে কাৰ্বি আংলঙত 110 কোটি টকা স্পৰ্টছ কমপ্লেক্সৰ যিবিলাক উদ্বোধন কৰা নাই সেইবিলাকৰ আঁচনি সেইদিনা উদ্বোধন কৰা হ'ব লগতে চিফ মিনিষ্টাৰ স্পেচিয়েল পেকেজৰ জৰিয়তে যিবিলাকৰ ৰাস্তা বনাইছে সেইবিলাক উদ্বোধন কৰা হ'ব লগতে কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা যিবিলাক আঁচনি আমি আনিছোঁ সেই আঁচনিবিলাকৰ চেংচন কৰিছে সেইবিলাকৰ আধা ৰাস্তা লগতে ডিপু ফ্লাইঅভাৰ 4 লাইনৰ ফ্লাইঅভাৰ সেইটো সেইদিনাতে ভূমি পূজন কৰা হ'ব একেই কাৰ্যসূচী আছে গতিকে 15 তাৰিখে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আহি আছে অসমৰ চিফ মিনিষ্টাৰ আৰু লগতে 28 তাৰিখে আমাৰ ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া এইটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং আহি আছে আৰু তেখেতে ইলেকশ্যন প্ৰচাৰ কৰিবৰ কাৰণে নাহে তেখেতে আহিব আমাক আঁচনি দিবৰ কাৰণে তেখেতে আহিব লৈ আনিব কিছুমান আঁচনি তেখেতে আধা ৰাস্তা এই কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে Nonangkan ete mo kije na mo tu eklo 15 ni chief minister la paning je na pipi ma dat conditions tun le ji conditions tun le to pigi